O manai vangthanang nedung a. Rupha bang nangchethanpre nangraji kimi. Kadokave Karbi Daily News kelang Karbi Anglong arat aphan nelitum Karbi Daily News ahin pen ningkan kimi akardom lapen hirjume pajir-iklo. Pini chiut chiput angdeng along nelitum nanglitum aphan nangkevanpi lake non ove kimi angbong nongnam kachethang klong alunsepo Thare Sonjit Ronghang. Ronghang sangho, nangliphan 2021 ningkan kimi akardom pajir-iklo, kardom. Kardom. Tangte, Ronghang sangho, nangli nelitum Karbi Daily News kelang Karbi Anglong arat aphan nangli lamthe chepachiniji aphan choningri-iklo. Aphrangsi choro parlo labangso Karbi Daily News kelang arat lapen Karbi Daily News along klembangphu bangphi atum aphan sitame ning aklong pen ning angsam akardom lapen sengkan kimi akardom kadokave aphan tame ning aklong pen pajir-iklo, kardom. Neli men Thare Sonjit Ronghang, lapen neli rong Langlokso, Karbi Anglong. Neli po amen Longsing Ronghang, lapen neli pei amen Kareng Tokbipi. Neli non charlibom lake Thong Nokbe College alongsi neli charlibom. Chorolo. Tangte, Ronghang sangho, nangli komantu pensi lunjir kelun kepangcheng-iklo? Lunjir neli kelun kepangcheng lake, mane lun ke ning hang-o amat ne bihek pensi lun kelun sitame rat athengno neli kelunduncheng, labang ke neli 2013 labangso aningkan pensi neli kelunduncheng pusi neli chipulo. Kalang, nangli te lunjir ning kedok ke ajak dingdamlo. Kalang. Tangte nangli lun kelun ko-an ning kehang? Lun kelun ning kehang, la pan ning kehanglo je neli damvoi sitame lun ponbom bete neli dam thekthe lapen chobom ahut sitame lun pondet titi, bang sar sar atum pu chobom ahut ke lun kertang pu. Kalang, sitame kalang. Ning chekhang-un-edet ti amatsi lundet titilo, ning kehang-ong amatsi lapen lang kechinglu ahut sitame lapusi lun pondet, lun pon nahok le dam sitame lun keteng nenelo, adap le thur sitame lun arjulong nangpo, pan pinlo neli ning kehang. Kalang. Tangte, Ronghang sangho, labangso angbong neli nangliphan karju-ik ke lalo. Nangli lun nangning dokpiklo, nangli ning hang-ikpiklo. Ning hangpik puvoiphit sitame kolobangso alunjir si nangli ning kehang-ikneilo? Neli kelun tang an pen neli ning chehangnei labang ke O Nising Kehang Abang pen. O Nising Kehang Abang, potsi nangpu-an kang. Neli ning chingsamnei. O Nising Kehang Abang. Kalang. Tangte Ronghang sangho, nangli lun keluncheng kolobangso alunjirlo? Neli lun keluncheng labang ke Itum Akanghon. Ne nangchethenon. Itum Akanghon. Nangli sala jong ma mate? Neli along nangcherapdun abang do, pu, mane, laso. Laso dei. Kalang, kalang. Nanglitum banghini si lun-iklo dei. Banghini si lun. Tangte Ronghang sangho, nangli ke lunjir kecharli konatsi kacharlilo, lapen nangli kuru komat-iklo? Neli lunjir abang ke nahok sitame neli charlidun-ik-e. Sitame lapu itum Karbi Anglong along nongnam kachethang klongklong akehai lunsepo Jiten Terang lapen Bijoy Lekthe, lahai atum alun neli arjupik lapen labangso alun, halaso alun arju pen neli ning hangdunpo, ning rung amatsi lapusi charlidunbom, mane lundunbom lason jat. Kalang, kalang. Tangte Ronghang sangho, ilitum Karbi Anglong ta non ke lunsepo, lunsepi lapuson do-ikpiklo. Labangso angbong nangli ning kangsamnei alunsepo mate alunsepi amen pachini-ikji ma? Labang ke neli mo pen ta pulo, neli ning kehangnei alunsepo ilitum Karbi Anglong along abang ke akhai Jiten Terang henlo. Kalang. Lapen lunsepi abang ke Nitu Timungpi. Nitu Timungpi, kalang. Tangte Ronghang sangho, nelitum Karbi Daily News kelang Karbi Anglong arat aphan nangli pulo non akhai Jiten Terang alun nangli ning dokpik pulo. Lasi alangli lun nangli renivet sitame parju-ikji ma? Oh, parju-ikji. O manai vangthanang nedung an thanjine sengve arlo alam ne sengve. Ave akanghon nangpanong ne nangphan, o manai vangtha nang ne dung an. Lalo neli ning kehang nai alun lo, alangli akhai alun si po Jiten Terang alun, labangso alun neli ning dokpik lapen arju-ikpik. Choro-ikpiklo Ronghang sangho. Nangli si angtong Karbi Anglong mate pirthe adang angso chepachethang tu nang. Tangte Ronghang sangho, nangli jongjong mate sala jong kabonda lunjir do-iklo ma? Neli non kedamtang an, keluntang an, neli methang jongjong si neli kachetoklo lapen ati-ot sitame neli si kipi, neli si chebonda. Kalang, kalang. Methang. Pini arni an nangli son ko-an alun chebonda-iklo lapen kopi pi-iklo? Pini arni an neli rat thengno kepaklangtang lake neli non ma jirpho dolo. Kopik ne? Bangso alun labangke kechengsi neli kelun Itum Akanghon, lapen Adunthu Nangrija. Nangrija. Lapen Adunthu Dolang, Seng Kachechor, lapen Charnam Dunilong, lapen Uniseng Kehang Abang. Kalang. Ronghang sangho, nangli kopi koson pensi lunjir kabonda-iklo? Neli lunjir kabonda lake neli mane son dambom ahut tame inutvet lapu nane kejuidam ahut, inutvet ahut ason kejuidam dambom ahut lapu mathapon ahut ta do lapen komane akai along neli karjudunlong lapen jirpo jirpi along sitame kethekdunlong labangso ahut ason pen sitame neli bonda dundun, hala jirpo jirpi atum akahini sitame lason neli bonda ponpon. Kalang. Kalang. Nangli jongjong akai along akai pen kacherap lapuson alunjir kabonda do-iklo ma la jirpo angbong pen nangli? Oh, neli dolo, hala Nangrijak pu abang. Kalang, kalang, kalang. Nangli labangso alunjir ke nangli special pule pu-ik det tame lo di. Tangte Ronghang sangho, nangli Karbi Anglong pen angtan konatne ahavar lapuson kelun dam do-iklo ma? Neli non mat Karbi Anglong pen angtan kelun dam delang. Kalang di. Karbi Anglong ilitum ahavar along matsi neli lun lang non mat ke. Kalang, kalang. Ronghang sangho, nelitum arjulong nangli ke Karbi Anglong Singing Star Season 1 along runners up mate adunthu anong-e kachepalong abangphu. Lasi nangli halabangso anong-e kachepalongdun alamthe nelitum Karbi Daily News kelang Karbi Anglong arat aphan pachini-ikji ma? Kalang lo lake neli Karbi Anglong Singing Star Season 1 along adunthu anong-e longdun labangke rat akanghon, rat asupport lapen neli methang jongjong asapso chebor-i lapen rat akanghon pensi neli bangso anong-e chepalongdunlo. Kalang, kalang. Athe rat akanghon ave pulote neliphan lason ke neli chepalongdunde. Sitame neli ta sitame asapso bor-i sitame rat akanghon pen lapen arnam hirjume kadokave pangrumsi neli bangso anong-e chepalongdun. Kalang. Choro, Ronghang sangho, nangli Karbi Anglong Singing Star Season 1. Halabangso season ahut chepatebom abotor nangli ko-an keduk mate ko-an kesung mate ko-an kejoi labangso alam ta nelitum Karbi Daily News kelang arat aphan pachini-ikji ma? Neli la Karbi Anglong Singing Star Season 1 la chepatedunbom ahut neli kesung alam abangke, kesung porek kali he, sitame neli hem sitame Langlokso, kalang, lapen kedam kevang bhara, lapen neli hem sitame pan kedo kali, lasi la kedam vang bhara ke lason lahai lo. Kalang, kalang. Pini abangke ketora abangke he. Kalang. Langlokso pen Diphu an ke Langlokso pen ajak Diphu, dinglen. Nangli bike le ponji pusita jangthu anam kenang lapen bus le dunji pusita anam kenanglo. Kalang de. Tangte Ronghang sangho, nangli kelun along nangli hem asor mate nangli don arap ko-an support mate akerap do? Neli chethan ingtung kelun cheng, neli ning hang cheng lo hok bihek pen mati di, lapen 2013 pensi neli rat athengno kelundunlo. Sitame halaso ahut abangke neliphan pan hem pen ke support pe. Sitame non la Karbi Anglong Singing Star along chepatedun pen ke la neli hem asor atum sitame laso ahut abang nang support dunpe. Kalang. Lapen neli hem support, hem asor pen support do ajoine lapen rat support do ajoine si neli laso anong-e abang chepalongdun. Mepik lam lo. Ilitum ajat asai le klemji mate chunangji pusitame hem pen ake support mate akerap ke kenangsot. Kalang. Kalang di. Tangte Ronghang sangho, monit akai along lapuson do. halabangso arni ke ilitum ining dover dei. Lasi nangli kai along ta lapuson arni doma, nangli katengning un-e pin arni? Ha, neli kai along katengning un-e pin arni labang ke neli kachepatedun Karbi Anglong Singing Star along. Kalang. Season 1 along neli chepatedun mas hini angdeng kelongdun labangso arni neli tengning un-e, halaso arni neli ning arongpik athe neliphan rat atum nangchinghon jirpi jirpo lapen kadokave ne donrap kachinghon jirpi jirpo atum si neliphan lapuson nong-e nangpalongdun si halaso arni neli tengning un-e pinlang non anta. Kalang dei. Ronghang Sangho, neli ning along puthot isi karju vangthulet. Nangli Karbi Anglong Singing Star Season 1 chepatete aphrang, lapuson kachepate konat ne chepatedun iklo? Oh, neli chepatedun do, Karbi Anglong, or Karbi Anglong Inter College along ta neli chepatedun. Halabangso chepate along neli nong-e, kechengsi anong-e si neli kevan lapen dolang kaprek kaprek. Halabangso arni nangli kopi, kolobangso along si dun ikne? Oh, neli khai Chandra Kanto Terang. Oh, labangso along si neli hala Karbi pu labangso along si neli kelun. Ha. Kalang, kalang. Ronghang Sangho, ilitum Karbi Anglong ke langmepik, kejui kelang thai dopik, aliracham, lirseng lirsang. Dei, lasi nangli Karbi Anglong angbong pen kolobangso ahavar si nangli ning kangsam iknailo? Labang neli non mat neli Karbi Anglong pen ke puan ke neli phuri dam-oidet lang pon-e, pini sitame neli ning chingsamnai labang ke neli mehang kethek adim amat lo, Langlokso. Ladak si neli ning chingsamnai lo non ke sitame Karbi Anglong phuri lap le lang he. Tamo chinidel tame non amat abang ke neli Langlokso henlo ning chingsamnai. Langlokso si nangli ning kachingsam iknai pulo. Kalang. Nangli kopi apotsi Langlokso ning kachingsam iklo? Langlokso ning chingsamnai athe labang ke lalo, dak kedo kethak sitame ning kangsam la, son thengpi thengphang tame do, lapen langroi langjeng hadak thang minta ason ave lasi. Mane hadak kedo ning sampik. Kalang lohan, theng, lohan kado, kadokave pusitame hadak abang homikroi lapuson. Homikroi lapuson. Oh, kalang, kalang. Oh, tangte Ronghang Sangho, neli nangliphan kejutsi karju lahenlo, ilitum Karbi Anglong non o kimi atum kopi klem mate kosonsi kedamsi kemeji, nangli non o kimi atum aphan kopi pachini-ikji? Neli non itum ove kimi atum aphan pachini kangtung, neli ahin pen pachini kangtung abang ke lalo. Kechengsi ke neli pachini dam abang ke lo kacharli ahin, labang ke itum ke kadokave Karbi atum ke kenangsot la, kalang, kalang. Mane avelang pule pudet achok, kalang. Lasi la lo abang ke itum kacharli abang paphrang dun un-e lang. Kalang. Lapen hini angdeng labang ke itum jutang jubat khei aphan kachinghon labang kenangsot. Lalo. Lapen, kalang. Pajutsi labang ke itum unity mate itum ning isi kedo thek nangji lalo. Kalang, kalang. Kalang, ilitum khei paphrang nangji pulote kechengsi ke kacharli nangpo, lalo, jutang kacharli, jubat, elam ke chinghon nangpo. Lalo. Ronghang Sangho, neli nangli lun arjupik. Nanglisi angtong neli ning sampik. Lapen nangli lun angbong neli nangli lun nangrijak nang-okang ke pu alunjir abang ning sampik. Lasi nangli labangso alunjir, kolobangso angkung alamthe si nangli ning kachingsam iknailo? Neliphan mate nelitum Karbi Daily News kelang arat aphan lunpikji ma? Tha lunpikji. Neli labangso nangrijak pu along neli ning chingsamnai, labangso alun alamthe angkung along neli lunpo. Labang ke la. Rupa abang nangchethanpre, nangraje keme, manpeng nangpiverji ne, kanghon nangphan ne, paliji bor-i tame, nangsili dongso pirthe, nangbuchoi an aning nangsopre. Rupa abang nangchethanpre, nangraje keme, manpeng nangpiverji ne, kanghon nangphan ne. Lason lo neli ning chingsamnai alamthe lo labangso nangrijak palun long abang ke. Choropiklo Ronghang Sangho. Nangli sai suri chi-okang pen nelitum nangchopha ateng nelitum Karbi Daily News along nangkevang apot. Lapen nangliphan puthot nangli kai arjon ansose kapaphrang thu thekji aphan lapen nangli kai arjon okpran kemesenji aphan Hemphu Mukrang Rasinja ahirjume pajir pen puthot 2021 asengkan kimi akardom pajir-iklo. Kardom. Kardom. Tangte don marli, pini chi-ut chiput angdeng ke lapu-ansi ingtonpon-ikkoklo. Mo ne kaprek chi-ut chiput along le puthot chetong thulonang, dome thakme, kurvangthu.